Kan sa inyong mga usipon, Riparo. Matukar kan mga isyong napapanahon, Riparo. Lilinawon mga detalye. No, Uragon. Good morning mga kababayan. Hello. Ay sa bulanin Mayo, pagkadinali isa na, aning filing and collection. Siyempre yung oy bro, salamat FM. Realidad kung hilingon ta ang majority nin taga-isla, pero kitang-kita na ang larawan.